Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen ni Tuhan, mari sikapken pusuh ras ukurta guna ngadap man Tuhan i bas ibadahta bas wari Minggu enda. Mari sipuji Tuhan alu ras kita kerina rende. Sipuji Tuhan Dibatanta, ngataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah bandu, datken pasu-pasundu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kerna momo enggo ikirimken secara online, banci sinin bas WA GBKP Runggun Palembang. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben geluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote dingen eraru ate. Tuhu, labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben geluh. E maka arah kebaktian enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih arah pertoton, gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben geluh. Mari dage kita ngadap man Dibata si jadi temanta arih, si mereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben kegeluhenta. Sinihati kami kerina perpulungen, mari radu tedis kita kerina. Mari sipuji ka Tuhan alu ras kita rende. Kami I bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton. I bas gelar Jesus Kristus si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ertoto man gunanta, raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah kam ku bas kamarndu. Eruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la idah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Matius 6 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan alu ras kita rende. Berita kerna kiniulin dingen kekelengen Dibata man manusia. Turang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganta nehken pertoton. Ia setia jadi inganta ngampeken keguluten ukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka perbeben nggeluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari, dingen iteguNa pusuh si kote kempak keriahen. Kukataken bujur man baNdu, Tuhan, Kam kap ingan cicio, ingan pusuhku nuri-nuri, ingan tendingku pekesahken. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Tuhan erkiteken keulinNa, alu ras kita rende. kam kekelengen Tuhan, banci kam kundul. Kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan. Turikenlah kearun ateta ku adepen Tuhan alu pertotonta. Pertoton e me inganta peseh sura-sura geluhta man Dibata. E maka mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Pertoton e me inganta nginget kerina kalak si engkelengi kita. Rikut pe kerina jelma si jadi temanta pekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia. Mari dage sipegegehi pertotonta alu rende arah kitab ende-endenta. Perpulungen Tuhan, mari radu ras kita tedis. Dibata ngaloken pertotonta. Turang ras senina guna pepaguhi pengarapenta i bas Tuhan. Dengkehken dage kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa, sabap Ia ndiher ras kita. ItimaiNa kita katawari pe, janah italangina pinggelNa guna megiken pertotonta, pemindonta. Keleng ateNa man banta, icidahkenNa keleng ateNa dingen perpadanenNa man banta rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-endenta. Kau nebusi aku, Tuhan. Kundul kam. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Ibuat i bas Lukas 18 ayat 1 seh 8. Lukas 18 ayat 1 seh 8, bagenda Kata Dibata. Perumpamaan diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage guna ngajari ajar-ajar, gelah ia ertoto rusur, maka ola pagi peltep pengarapenna. Ituriken Jesus perumpaman enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata, dingen ia erkeleng ate man manusia. Lit kepeken i bas kuta e sekalak diberu si enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e, janah nina, 'Sampati min aku i bas pengkaraku nandangi imbangku.' Ndekah la nggit hakim e. Tapi dungna nina bas ukurna, 'Amina gia aku la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia. Tapi perbahanen rusur aku igangguna, kupejore gia perkarana e, gelah olanai ia reh rusur, dingen dungna iraukna ayongku.'" Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo kataken hakim si la bujur e? Ma kin ibegiken Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh suari ras berngi mindo penampat man baNa? Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapetNa kalak si erkiteken i doni enda?" Sibarem pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Sope lenga sidengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Melala bujur ikataken kami man Tuhan erkiteken kekelengenndu tergejap i bas kegeluhen kami, i bas paksa enda Tuhan, metedeh ukur kami lako mbegiken kerna katandu. Tuhu memang la lit metunggung kami erkiteken dosa-dosa lalap si ibahan kami. Tapi i bas paksa enda, Tuhan si ngalemi kerina salah dosa kami, ras Tuhan si petunggungkenca, gelahna ngasup kami megiken kerna katandu ras ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe kerna kemahenndu si ipercayakenndu lako nehken katandu i bas wari si sendah enda, Tuhan si masu-masusa, Tuhan si mbereken gegeh ras kengasupen, gelahna banci kai si ipesehna kerna katandu banci iangkai kami i bas kegeluhen kami, janah ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari enda. Ngerana dage Kam Tuhan, sebabna kami enggo sikap megiken kerna kataNdu. Amin. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, Kata Dibata si seh man banta i bas wari si sendah enda, i bas wari Minggu enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, e me kap 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27. Iulihi kami sekali nari, 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27. I jenda nari iogeken kami kerna Kata Dibata man banta kerinana, mari radu ras kita kerina tertinggel kerna Kata Dibata enda. Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan, kundul ia je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka atendu iberekenNdu, o Tuhan Dibata, Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man baNdu? ItandaiNdu nge ise aku, tapi bage gia ipehagaNdu aku. Suruh-suruhenNdu, peraturenNdu dingen sura-suraNdu kap erbahanca si e kerina man bangku, janah ncidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam, gelgel nari pe enggo ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahiNdu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsaNdu jine, arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenNdu man bana, mahansa i ja pe Kam terberita i belang-belang doni enda. IpulahiNdu bangsaNdu i Mesir nari, jenari ipelawesNdu bangsa-bangsa si deban sanga bangsaNdu ras enciatisa. Enggo ibahanNdu Israel jadi bangsaNdu seh rasa lalap, janah Kam, Tuhan, jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanNdu kerna aku ras kerna kesusurenku. Janah lakokenlah si enggo ikatakenNdu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel.' Janah ipetetapNdu kinirajanNdu i bas sinusurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man baNdu, o Dibatangku, sebab enggo ipetangkasNdu kerina man bangku, suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenNdu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinNdu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasuNdu e tetap tading i bas ia rasa lalap." Seh jenda pengogenta kerna Kata Dibata. Syalom! Mejuah-juah man banta kerinana. Uga beritanta i bas wari si sendah enda? Me lit denga keriahen? Aminna gia enggo bage kal dekahna kita la jumpa erkiteken situasinta enda langa lalap kondusif. Tapi tek kami makana i ja pe kam ringan, kam kerina kekelengen kami perpulungen Tuhan, lit kam i bas kejuah-juahen, lit pasu-pasu i bas Tuhan nari ialokenndu i bas kegeluhenndu. Senina ras turang, bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus, Kitap Kronika enda e me kitap si nulisken uga sejarah bangsa Israel ras Yuda i bas ia menaken kebaktin i Rumah Pertoton. I ja adina intina kal Raja Daud i bas Kitap Kronika enda lit ersura-sura ia, lit keinginenna untuk majekken rumah Dibata, ntah pe majekken Rumah Pertoton, tapi la iizinken Dibata. Sura-sura Daud si seh kal ulina enda, atena emkap guna mengketi erbahanken sada Rumah Pertoton si badia man Dibata, tapi la irestui Tuhan. Erkite-kiteken kai? Erkite-kiteken Daud enda, dia banyak menumpas nyawa, ntah pe mencucurkan darah orang i bas tanna nari. Melala kal jelma ibunuh Daud, e makana la ia ibereken Dibata restu ntah pe izin lako manteki Rumah Pertoton man Dibata. E makana la ibereken Dibata, tetapi kai nina Tuhan? Kesusurenna si irestui Tuhan lako manteki Rumah Pertoton enda ndai, e me kap Salomo. Jadi senina ras turang, Bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus, Kitab Kronika enda pe bicara si oge terdauhen, i ja i jenda mulai ibenahi mulihi bagaimana kebaktian-kebaktian, bagaimana peribadahan-peribadahan kepada Tuhan itu kembali dihidupkan, kembali dijalankan dengan jalan yang benar sesuai dengan yang diinginkan oleh Tuhan. Jadi sada jenda perubahan i bas peribadatan kalak Israel i bas Kitab Kronika enda. E makana senina ras turang, erkiteken Daud pe ndai enggo ersura-sura guna memperbaiki peribadahan-peribadahan si lit i bas jamanna, e makana lit sura-surana lako mengketi rumah pertoton. Jadi da kam sada cita-cita si mulia kal si lit i bas Raja Daud asum si. Tapi erkite-kiteken bage lalana kal jelma si ibunuhna, bage lalana kal dareh si icucurkenna, e makana la ibereken Tuhan ia restu ntah pe ijin lako mengketi rumah pertoton enda ndai. Jadi senina ras turang, bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus, i bas perikopta ndai, i bas ogenta ndai, judul perikopna e mekap Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Erkiteken kai Daud ngataken bujur man Dibata? Erkiteken enggo datna kemalemen ate e i bas Tuhan nari, erkiteken enggo datna pasu-pasu Tuhan e i bas kegeluhenna si tep-tep wari, e makana ia ertoto ngataken bujur man Tuhan. E makana banci siidah uga arah pertoton enda kita ngasup nggejapken kerna perjumpanta ras Dibata, kerna perjumpan i adep-adepen Tuhan. Melalui doa kita membangun suatu pertemuan dengan Tuhan. E makana adina lit denga selama enda kita ertoto, kurang fokusna ntah pe ertoto kita main-main denga, berarti kita adalah orang yang tidak tahu dengan siapa kita sedang berhadapan. Adina nungkun aku man banta kerinana. Adina jumpa kapndu kita gundari ras kalak si erjabaten, baik itu bupati, ntah pe gubernur maupun presiden, ntah pe pejabat-pejabat si debanna. Pang nge kapndu kita main-main erjumpa ras ia? Otomatis lang me bage. Otomatis arah peruista, arah tampilenta, arah pengerananta enggo sisetel kerinana. Enggo siatur ia gua gelahna kita menunjukkan rasa yang hormat, rasa yang sopan, ataupun memiliki respek terhadap orang yang kita jumpai. Jelma denga si man jumpanta, aminna pe ia memiliki jabatan. Enda kapndu i bas pertotonta e kita jumpa ras Dibata, si Dibata e Dibata la lit duana. Ia me Tuhan si tuhu-tuhuna, Ia me Dibata si tuhu-tuhuna, Ia me Raja di atas segala raja. Tapi i bas pertotonta e, i bas perjumpanta ras Dibata e, maun-maun denga, lenga kita memiliki sikap yang baik. Lenga kita menunjukkan respon yang baik dengan Tuhan. Arah pertotonta e lenga kita serius. Banci denga ka kita munduk-unduk, erdua ukurta, kai pe enda sibelasken asal-asalen. Sedangkan kita bertemu dengan seorang rajanya segala raja, Dibatana segala dibata yang ada. Ia me Tuhan si tuhu-tuhu e. Jadi mari si-review kembali. Sinin uga bas kegeluhenta enda uga caranta ertoto. Apalagi i bas temata i bas wari Minggu enda, e mekap ertoto ngataken bujur man Dibata. Ertoto ngataken bujur man Dibata. Jadi sada penungkunen ka mulihi man banta kerinana, senina ras turang, bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus. Tupung paksa ndigan nge kita ngasup ertoto ngataken bujur man Dibata e? Paksa ndigan? Paksa ndigan kita ngasup ngataken bujur man Tuhan i bas pertotonta? Apakah ketika kita menerima berkat yang begitu berlimpah ruah yang Tuhan berikan kepada kita, baru kita bisa mengucapkan syukur kepada Tuhan? Apakah di dalam kesesakan sekalipun kita sanggup berdoa dan mengucap syukur kepada Tuhan? Mari sigargari. Uga i bas kegeluhenta enda. Uga i bas kegeluhenta kita ngataken bujur man Dibata e. Adina kapndu bas paksa ntabehe kal ngenca banci kita ngataken bujur. Da kam la lit obahna ras anak kecil. La lit obahna. Adina kapndu anak-anak enda merat ia nukur main-mainan, reh orang tuana iberekenna main-mainan. Je ia ngasup ngenca ngataken bujur. Apa bedanya dengan kita orang yang sudah memiliki iman berpuluh-puluh tahun, tetapi kita hanya bisa mengucapkan syukur kepada Tuhan ketika kita menerima berkat. Ketika kita hanya bisa mengucapkan syukur kita ketika kita menikmati berkat-berkat yang Tuhan beri. Bagaimana dengan situasi yang sulit i bas paksa enda pe? Kita paksana idera oleh pandemi COVID-19. Pendahinta lanai banci si bagi si gelgel. Uang masukta lanai banci si gelgel. Mungkin pe kerinana lanai banci bagi si gelgel, terganggu kerinana erkiteken pandemi COVID-19 enda. Tapi apakah kita sanggup berdoa dan mengucapkan syukur kepada Tuhan di tengah-tengah penderitaan yang sedang kita alami ini? Atau kita sama seperti bangsa Israel ketika mereka keluar dari bangsa Mesir? Mereka sudah melihat begitu banyaknya, luar biasa berkat Tuhan yang sudah dia terima. Enggo kap ndu lit 10 tulah si ihadapina, si la ia kena ban Dibata. Mulai dari tulah air menjadi darah, katak, belalang, borok, sampai ke tulah ke-10, kematian anak sulung. Tetapi bangsa Israel ndai la ia kena sada pe, senina ras turang. E maka ibaba Musa me ia keluar dari bangsa perbudakan. Ketika dia diperhadapkan dengan kesulitan-kesulitan yang ada, ketika dia keluar dari bangsa Mesir, melewati padang pasir, adina paksa berngi, seh kal bergehna. Adina paksa cigereka, seh kal lasna. Mereka seakan-akan kehilangan harapan, erkiteken kai? Tatap kiri kemuhen, kawes kemuhen, idahna kai nca je, pasir nca belang-belangna. Padang pasir si gersang, la lit ciri-ciri kehidupan je. Tapi apa yang terjadi, senina ras turang? Tuhan masih mengirimkan berkat-Nya. Gelahna ula ia bergehen tupung berngi, ikirimken Tuhan tiang api guna memberikan kehangatan man bana kerinana. Bage ka pe i bas paksa ciger wari, gelahna ula kapna melas i bas ia ngelanjutken perjalanenna ku tanah perjanjian yang dijanjikan Tuhan kepada mereka, iberiken Tuhan ka tiang awan man bana kerinana, gelahna ula ia kepanasen. Tapi apa yang terjadi, senina ras turang? Ketika tidak ada air yang mereka minum, ketika tidak ada makanan yang mereka temui, mereka bersungut-sungut kepada Tuhan. "Kai kin atendu sura-surandu man kami kerina, o Musa? Kai maka kami ipedaratndu i bas taneh Mesir nari? Enggo ntabeh kap kami i jah, tapi aminna gia kami pe selaku bangsa si jadikenna budak i bas taneh Mesir. Tapi enggo ntabeh iakap kami, lanai iakap kami latih ngukurken kerna perpan kami, perpinem kami, bage pe si debanna. Yang penting kami bekerja." Senina ras turang, apakah kita sama seperti orang Israel itu? Enggo bage kal lalana mujizat-mujizat Tuhan, enggo bage kal lalana berkat-berkat Tuhan. Tapi jumpa sada kiniseran, langsung mereka menghujat Tuhan. Apakah kita seperti itu di dalam hal ini? I bas kiniseranta enda, apai nge kita gundari? Apakah sama seperti bangsa Israel tadi? Atau sama seperti Musa yang ketika dia di dalam pelariannya pun, karena dia mau dibunuh oleh Raja Saul ketika dia melayani Raja Saul sebagai tuannya, tetapi karena Saul merasakan kecemburuan kepada Daud, dia mau membunuh Daud, sehingga Daud harus mengasingkan diri, berlari kepada gunung-gunung, lembah-lembah, mengasingkan diri, bersembunyi supaya Saul tidak membunuh dia. Tuhu menderita kal Daud enda, senina ras turang. Tapi di tengah-tengah penderitaannya, dia selalu mengucapkan syukurnya kepada Tuhan. Dia selalu berterima kasih kepada Tuhan. La ia lupa bahwa di dalam segala yang terjadi di dalam kehidupannya, Tuhan yang akan memeliharanya. Tuhan yang akan bekerja memberkati dia. Jadi si penungkunenna, apai nge kita i bas paksa enda? Apakah kita mengambil sikap seperti bangsa Israel ketika di dalam kesusahan, atau seperti Daud? Meskipun di dalam kesusahannya, dia selalu bersyukur kepada Tuhan. Reh paguhna kiniteken e, reh paguhna imanna man Tuhan e di tengah-tengah penderitaannya. Mari sigargari. Di dalam tengah-tengah pandemi COVID-19 yang kita alami ini, apa yang terjadi? Uga kegeluhenta, enggo bage dekahna, mulai tanggal 29 adina la kusilap bulan 3, Asumsi kita mulai lanai mengadakan kebaktian i gereja. Lanai PJJ, lanai lit PA Mamre, lanai lit PA Moria, lanai lit pertemuan-pertemuan. Mungkin kita hanya live streaming, mungkin ada yang ibadah online, ada yang pakai Zoom meeting dan lain sebagainya. Bagaimana yang terjadi dalam kehidupan kita? Apakah situasi ini membuat kita semakin jauh meninggalkan Tuhan, atau situasi ini membuat kita semakin bertumbuh di dalam Tuhan? Penungkunen man banta kerina senina ras turang, bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus. E makana Daud pe i bas penderitaanna ndai, ia mulihi ercita-cita untuk menghidupkan kembali peribadatan yang benar. Uga kin beribadah si tuhu-tuhu man Dibata e. E makana erkiteken enggo lit kerinduanna untuk beribadah yang benar dan baik kepada Tuhan, sehingga dia memiliki kerinduan untuk mendirikan rumah pertoton, Bait Allah. Kita gua, i tengah-tengah penderitaanta e, apakah kita semakin jauh sama Tuhan atau semakin memperbaiki diri kita, membuat hubungan pribadi kita itu lebih baik lagi dengan Tuhan? Makana adina kalak si enggo ngasup ngataken bujur i bas pertotonna man Tuhan, makana la banci lang. Dia sudah meletakkan seluruh kehidupannya itu kepada Tuhan. Lanai lit je kebiarenna, lanai ia akan khawatir akan hari esok, akan apa yang dia makan, apa yang dia minum, apa yang akan menjadi kehidupan dia di hari esok. Lanai lit penderitaan, lanai lit kekhawatirenna. Erkiteken kai? Dia percaya bahwa Tuhan yang akan memeliharanya. E maka lanai lit khawatir. E maka senina ras turang, pertoton Raja Daud enda ndai nuduhken uga sikap ertoto mbabai jelma erpenandai ise kin ia i adap-adapen Tuhan. E makana banci si perdiateken i bas liturginta, lit je ia pengakun dosa, lit je pengalemi dosa, bage pe nggejapken kerna sura-sura Dibata i bas kegeluhenta e, banci si nin i bas unsur-unsur liturgita. Jadi senina ras turang, arah pertoton Daud enda ndai pe banci si nin uga ia ngangkai kerna statusna, ise kin dirina i adep-adepen Tuhan e. Siapa dia di hadapan Tuhan? E makana Raja Daud arah pertotonna enda ndai, ia ngajari kita guna erpenandai ise kin kita enda i adep-adepen Dibata, Raja si Mbelin e, Dibata si tuhu-tuhuna Dibata e. E makana senina ras turang, e makana arah pertotonna e pe, arah pertoton Raja Daud enda ndai, ia ncidahken bagaimana pengarapenna man Tuhan e, makana ia me si mpetunggungkenca Raja Daud enda guna jadi suruh-suruhenna. Tuhan me si petunggungkenca Raja Daud enda guna ngaloken padan Dibata e, guna ngaloken kekelengen Dibata e. Arah pertotonna enda banci ia mbabai kita gua seharusna kita menandai, kita nandai dirinta i adep-adepen Tuhan. E makana arah pertotonna enda ndai ia ngataken bujur man Tuhan, bage pe temanta i bas minggu enda e mekap ertoto ngataken bujur man Dibata i bas katawari paksa pe. Mungkin enggo lajim kal si ieteh, lajim kal si iangkai bahwa orang Kristen itu napasnya itu adalah doa. Berarti ketika kita tidak berdoa, maka kita la lit obahna nari bali ras mayat hidup. Nggeluh nge kita e, tetapi spiritta, spiritualta mate erkite-kiteken kita lanai ertoto, lanai memiliki hubungan yang baik ras Tuhan. E makana la lit obahna senina ras turang. Adina kita la ertoto, lanai lit doa-doa pribadinta ras Dibata, mati hubungan spiritualitas kita dengan Tuhan. Lanai lit ubahna kita ras mayat si nggeluh, ras zombie bagena. E makana senina ras turang, i bas paksa enda, i bas situasinta enda pe, kita tetap harus enda bagaimana di dalam kehidupan kita ini selalu mengucapkan syukur kepada Tuhan. Arah pertotonta, arah pertotonta, kita harus tetap mengatakan bujur i bas kerina situasi-situasi si lit i bas kegeluhenta. Uga gelahna banci tergejap mulihi bagaimana pemeliharaan Tuhan i bas kegeluhenta e. Aminna pe berat siakap i bas paksa enda, menderita kita erkiteken penderitaan-penderitaanta i bas paksa enda, kiniseran-kiniseran i, tapi teklah kita bahwa Tuhan yang akan memelihara kita. Sada ayat ikutip kami, Matius 21 ayat 22 ngatakenca man banta kerinana, "Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, maka kamu akan menerimanya." Jadi, enda kam lit telu ngenca jenda ndai si ikataken Tuhan. Berdoa, meminta, percaya, kita menerima. Jadi arah pertotonta enda ndai, ketika kita ertoto, tek kita, kai pe si ipindoken kita, makana sialoken nina. E makana arah pertotonta enda, kai pe si terjadi i bas kegeluhenta paksa enda senina ras turang, lanai lit si erbahanca kita la ngasup ngataken bujur man Tuhan i bas katawari paksa pe i bas kegeluhenta. E makana, mari i bas minggu enda kita tetap ertoto, ngataken bujur man Dibata, janahken mulihi kita memperbaiki hubungan-hubungan yang baik dengan Tuhan, hubungan pribadi yang baik dengan Tuhan. Adina kin selama enda enggo lanai pernah kam ertoto, i bas paksa enda senina ras turang, bapa nande kekelengen i bas Tuhan, kami ngatakenca ngajuk kam kerinana, mulailah kembali berdoa kepada Tuhan. Ula sempat sada wari kal pe la kita ertoto. Biasaken i bas paksa enda mulihi kam iajak kami guna setiap saat saja ertoto man Dibata. Gelahna bage arah pertoton-pertotonta e banci siangkai kerna sura-sura Dibata i bas kegeluhenta. Ketika kita memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan, maka Tuhan akan membukakan rahasia-rahasianya di dalam kehidupan kita. Amin. Tuhan si masu-masu katana, ras kita ertoto. Melala bujur ikataken kami man Tuhan, erkiteken igejapken kami kekelengenndu i bas katawari paksa pe. I bas paksa enda pe, aminna gia melala penderitaan-penderitaan si ihadapi kami, tapi la erbahanca kiniteken kami menjadi layu. Arah penderitaan-penderitaan e, kami semakin memiliki iman yang lebih luar biasa lagi kepada Tuhan. Erkiteken kami memiliki iman yang baik kepada Tuhan dan iman kami mengatakan Tuhan yang akan memelihara kehidupan kami. E makana Tuhan, i bas paksa enda ajarindu kami, berekenndu kami gegeh ras kengasupen, gelahna banci kami ndalani wari-wari kami enda alu tetap ngandalken Tuhan saja. I bas katawari paksa pe Tuhan tetap si jadi andalan kami. I bas kegeluhen kami, Tuhan saja si terpuji ras termulia. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Man kam perpulungen Tuhan, mari radu ras kita tedis. Gundari marilah siakuken kinitekenta radu-radu kalak Kristen i babo doni enda. Aku tek Tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si siokliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Man kam perpulungen, banci kam kundul. Sesuatu terjadi. Ku percaya semampu. Gundari seh kita ku persembahen. Turang ras senina, seh paksana si endesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kata ngendesken persembahen pengataken bujurta nina, "Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras Deleng Sion. Enteguh la mugur-ugur, dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkeleweti Tuhan bangsana genduari nari seh rasa lalap." Tupung si pepulung persembahenta, mari ras kita rende. Gundari seh kita ku pertoton persembahen ras pertoton sapaat, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata si ringan i bas Kerajaan Surga, la erngadi-ngadi Tuhan kami ngataken bujur man baNdu. Enggo ka kami banci ngikuti kebaktian minggu kami secara online i bas minggu enda. E maka, pasu-pasuNdu kegiatan minggu kami enda, Tuhan. PepulungNdu kami i bas media online enda. Tuhan, i bas pemindon kami enda, seh kal ate kami tedehna banci pulung i rumah Bapa. Pedempak ayo kami kerina anak-anak Tuhan. E maka mindo kami man baNdu, Tuhan, ulanai ndekah kami ertima pelawesNdu COVID-19 enda i tengah-tengah kami, Tuhan, gelah banci kami pulung nyembah i bas rumahNdu si badia. Tuhan, i jenda pe ertoto kami guna kekelengen kami i ja pe ia ringan. Itotoken kami gelah ia sehat-sehat, gelah ia mejuah-juah, gelah ia sangap encari, Tuhan. Pasu-pasuNdu kekelengen kami enda kerina, aminna ja pe ia ringan. Kam nge Tuhan si luar biasa man kami kerina. E maka berekenNdu kami kesehaten, berekenNdu kami kemeriahen ukur, sebab enda rehna i bas Kam nari, Tuhan. Bage pe Tuhan, la kami lupa ertoto guna kekelengen kami si bas minggu enda ngerayaken ulang tahun kelahiran, ulang tahun perjabun. BerekenNdu ia kesehaten, berekenNdu ia panjang umur, Tuhan. BerekenNdu ia kebahagiaan si sempurna si rehna i bas Kam nari. Bage pe Tuhan, la kami lupa ertoto man kekelengen kami si enggo nehken pengataken bujur, bage pe perpuluhen. Pasu-pasuNdu keluarga si enggo nehken persembahen perpuluhen ras pengataken bujur. BerekenNdu ka ia kesehaten, berekenNdu ka ia rejeki si simpar ku tengah-tengah jabuna. Tuhan, anak-anak kami si sekolah denga, anak-anak kami si lenga sekolah, bage pe anak-anak kami si kuliah, bage pe anak-anak kami si erdahin. Kam nge tetap si ngkawalisa, Tuhan. Kam nge tetap si ngajarisa, gelah tetap ia mengandalken Tuhan i bas kegeluhenna tep-tep wari. Tuhan, kerina rangkaian ibadah kami, bage pe kegeluhen kami ku lebe enda, tetap iserahken kami ku tan Tuhan. AturkenNdu kegeluhen kami, Tuhan, gelah katawari paksa pe kami tetap bersyukur dan ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Sebab Kam nge Tuhan kami si luar biasa man kami kerina. I bas minggu enda pe, Tuhan, enggo ka ipepulung kami persembahen. E maka mindo ka kami man baNdu, gelah ipake kami persembahen enda guna kemulian Tuhan. Bage pe si tading i bas kami tetap ipasu-pasu Tuhan. Tuhan, la kami lupa ertoto guna si muat pelayanen i bas minggu enda. Pasu-pasuNdu kami kerina, pasu-pasuNdu keluarga kami. Tuhan, i bas doa sapat enda mindo kami man baNdu, sempurnakenNdu toto kami enda. Ras reh kami ku Kam erkelangken AnakNdu Jesus, Juru Selamat kami. Amin. Man kam perpulungen, mari radu ras kita tedis. Perpadanen man Dibata enda silakoken secara responsoria. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Erpadan aku, o Tuhan, ku Kam me kuturiken isi pusuhku. Kam me inganku erpengendes i bas kerina perbeben geluhku. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Ateku tetap setia man baNdu. Tuhan kap penggurunku i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto, ikuhi alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuhku man Tuhan, gelah ngasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Teklah dingen tetaplah kita ertoto man Dibata, sabap sialoken kap kai si pindo kita man baNa arah pertotonta. Mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende. Mari sibelasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Geluhkenlah geluhta i bas pertoton. Dibata dekehken pertotonta, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Kebaktinta enggo dung. Sikataken bujur man Dibata, enggo banci silakoken kebaktinta alu mehuli. Selamat wari Minggu man banta kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, Dibata si masu-masu.